Pinagsinaan lagip, pinaglabas, kalma na lubong ka, napuwa na ragsa. Unak no di ang patingga, ngayon na panday ang panagin kung una. Dagita ikikita malunagin natirig na amang ite nagpay dumaasegan Padyen at adi ka hulos linipan di ka linagsit dito'y pusok ken rigna apay ngatan hati ka malipatan apay ngatan adi ka maadaywan uray syakay inka paspasaktan uray adan sa paling nga ipang pangruna. Dagita ikikita lunagin natirig na amang ipe nagpay dumaasega Padyen at adi ka pulos linipan di ka linagsit dito'y pusok ken rigna apay ngatan adi ka malipatan apay ngatan adi kan maadaywan uray syakay inta paspasaktan uray adan sa paling nga ipang pangruna apay ngatan adi kan malipatan apay ngatan adi kan maadaywan uray syakay inka paspasaktan uray adan sa paling nga ipang pangruna uray adan sa paling nga ipang pangruna. Naglagipin kuma daytoy araraw ko tasika di ipatpate ko tapnon maiwaksin panaka gulim mo tapanunod mo kinlimdo Padyen na sikati aming ko tapnon sika kensyak ang ragsag ko ikariken ka nga ipaay punto nasudi akarayo laglagipin kuma daytoy araraw ko tasikan di ipatpate ko tapnon maiwaksin panaka gulim mo tapanunod mo kinlindo Padyen na kuma sikati aming ko tapnon sika kensyak ang ragsakto